Pa bo por balansá maneho di plaka no ta fásil. Mester ta konsiente di diferente toolsnan pa por tin un mihó kara kon lo por manehá plaka na edat hóben. Aktualmente Kids Inc. Ta traha hopi riba edukashon finansiero i entrepreneurship i a kaba hasi vários investigashon. Tambe a hasi e proyekto di Camp Millionaire huntu ku RBC ku tabata un éksito. RBC ta kere den nos hóbennan i nan ta sigui sostené proyektonan di Kids Inc. Sponsor unda ku nos kier a studia e nivel di ki programanan nos ta bay trese pa muchanan na na Aruba no na tur e skolnan. E tabata un programa ku tabata hopi successful i a rais di e programa akinan nos a kunsa bin awor akinanan ku e Community Financial Education Campaign. Nos kampaña di Education Campaign eigenlijk ta pa trese awareness, sustainability i edukashon na tanto nos muchanan komo mayornan. E nos ta kuminsá ku nos promé Public Service Awarness ku yama Have You Had The Talk? Esei ta e tópiko ku nos a skohe ta eigenlijk e proyekto ki nan ta dirigí na mayornan, pa mayornan tuma e kurashi di papia over di plaka na nan kas. Hopi biaha e ta hopi biaha mi ta haya mayornan ta keha ku mi bisa mi si mi yu ta kere mi ta un un bankomatiko òf mi yu ta kere mi ta bisa pero bai yegi papia ku bo yunan di kuantu boso entrada ta kiko gastunan na kas ta i hopi biaha nan ta bisa mi ku no so e muchanan no sa. Tin diferente tema ku mayornan no ta papia habrí ku nan yunan. Ta nesesario pa tin kombersashon i laga e mucha komprendé e situashon i no mester tin miedu pa dialogá ku e mucha. Nos tin e promé dus ku sigur si bo papia di drink and drive ku bo yunan, ku ta un tema ku hopi di nos ta papia. Nos ta papia di bo ta siña bo yunan chikito kon pa krusa kaya, ta otro tema ku bo ta papia. Nos tin di drugs related tambe, ku ta temanan ku bo ta papia komo mayor ku bo yunan. Dus loke komo bon mayornan nos ta bisa lo ta importante, mesun manera ku bo ta invertí bo tempu di papia di bo yunan o otro problemanan ku ta ataká nos komunidat, boso por papia tambe di e e tematika di financial illiteracy, ku ta un tópiko ku nos tur sa ku dia dia den nos kas hopi mayornan ta konfrontá. Bo sa un mal maneho di plaka of ta temanan, mi ta haya oudersnan ku ta bisa ta mal manera di papia di plaka tambe. Dus they don't like to talk about it, pero e ta un nesesidat hopi grandi pasobra ku at the long run nos yunan ta bai studia afó i hopi biaha anos komo mayor ta ehèmpel, nos yunan ta imitá nos den hopi aspektonan. Dus lo ta bon pa e mayornan tuma inisiativa, bo sa, sinta na kas, sinta na mesa un dia i I splika nan, bo sa esaki ta mi entrada, esaki ta gastunan ku nos tin na kas i por ta asina tambe bo ta haya hóbennan ku ta bai ta un tiki mas konsiente. Ketsen ta enfoká riba e programanan di edukashon pa muchanan di edat yòn te ku adulto. Awor ta kuminsá ku e grupo di mucha i asina ku e programa di adulto keda kla, lo enfoká riba kada mayor.